Ас-Саффат-кӏэ зэджэ сурэм дыхэту ара Къурӏэн лъапӏэм щыщу абы къыщыкӏуа аятхэм дыхэплъурэ дыкӏуэцӏрокӏ. Иужьым зи гугъу тщӏатэр Ибрэхьим алейхьиссэлам Аллаху Тэхьэлам зэригъэунэхуа а гъэунэхуныгъэми екӏуу зэрыпхрыкӏа. Мис абы и гугъу тщӏа, абы иужькӏэ нэхъ къыхэгъэщыпхъэу упщӏэ зыбжанэ. Абдежым дей-тӏэ и цӏэр къыхэщкъым Ибрэхьим и щӏалэм. И къуэр жери ара, и къуэр жери абыкӏэ еух. Ибрэхьим къуэ зыбжанэ иӏат, къуэ зыбжанэ иӏа, Исмэхьил, Исхьакъ. Дэтхэнэра абдеж зи гугъу ищӏыр? Ар къагъэнэхуауэ щыткъым. Мис абы ипкъ иткӏэ щӏэныгъэлӏхэри зэтехуа. Ауэ щӏэныгъэлӏу нэхъыбэр зытетыр ар Исмэхьил алейхьиссэламу арауэ зэрабжыр. Мыдрейуэ Исхьэкъ жызыӏэхэм жаӏар нэхъыбэу зытращӏыхьар журтхэм, чристэнхэм я тхылъхэм къыщыкӏуа хъыбархэращ, ар икӏи мис ауэдэ, ауэдэ гуэри къэзыпсэлъ щыӏэ. Ауэ мыдей ар щӏыжысӏэжыр иджысту а хъыбарыр иуха иужькӏэ моду къокӏуэ а хъыбарыр. Ибрэхьимрэ а и щӏалэмрэ жиӏэу зэфӏэкӏа иужькӏэ, Уэбэщэрнаху би Исхьакъ жери. Абы къыпыту иужькӏэ Ибрэхьим дгъэгуфӏа Исхьакъкӏэ жери. Дгъэгуфӏа, яни ауэдэ бын уиӏэнущ жери, мис ауэдэ дгъэгуфӏащ. Мис абы къыхахыжа щӏэныгъэлӏхэм мис мыр икӏи а дэлилхэм щыщщ. Исхьакъ иужькӏэ Аллаху Тэхьэлам къызэрыритыжар, модрей хъыбарыр абы ипэ зэрищар, ар нэгъуэщӏу зэрыщытыр жерикӏэ. Гурыӏуэгъуэ ар? А хъыбарыр зэфӏэкӏа иужькӏэ итӏанэ Исхьакъкӏэ дгъэгуфӏащ щыжиӏэкӏэ, мыдрейр нэгъуэщӏу ара, мыдрейр нэгъуэщӏу ара. Ауэ ипэкӏэ къыжытӏатэкъэ? Исхьэкъми Исмаилми псори бегъымбар, бегъымбархэр ди зэхуэдэщ дэ. Бегъымбархэр зэхэгъэж, зэхэдз дэ тщӏыӏым, тщӏынуи дыхуиткъым, ар шынагъуэ. Ауэ щхьэж езым фӏыгъуэ бгъэдэлъар къыхэбгъэщу щытмэ, абы къикӏкъым, дауикӏи, ахэр зэхэбгъэжауэ. Атӏэ уеблэмэ, а зэрыщыт дыдэм хуэдэу уадекӏуэкӏыурэ, а зэрыщытым хуэдэу уи фӏэщ хъуурэ, аитӏур зэхэзэрыхь хъуну. Зыр зэхэбгъэж пщӏыуэ бгъэпудыныр, адрейр зэхэбдзу щхьэж езым зэрыхуэфащэм хуэдэу уи фӏэщ хъуныр. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэу щыӏэ бегъымбархэр зыр зым нэхъыфӏу жывмыӏэ. Зым адрейр ефӏэкӏыу, мор мыбы нэ нэхъыфӏщ, мыбы нэ нэхъыфӏщ жыфӏэу, ауэдэхэр къэвмыпсэлъ, жерикӏи. Мис ауэдэ хьэдис къокӏуэ. Мис абыкӏэ убгъэдыхьэу щыщытмэ, псори зэхуэдэ жыпӏэнура. Ауэ щӏэныгъэлӏхэм а хьэдисыр зэрызэпкърахыжар тщӏэн хуей. Языныкъуэхэм жаӏар Нетӏэ зэрыжысӏа дыдэм ещхьу, мыр нэхъыфӏщ жыпӏэмэ, модрейр нэхъ пуду, мис ауэдэу къибгъэкӏыу, ауэдэ мурадкӏэ жыпӏауэ щыщытмэ, мис ара имыдэр. Е мыбы мыуэдэр бгъэдэлъщ жыпӏэрэ, ар зэрыжыпӏам щхьэ модрей бегъымбарым нэхъ пщӏэ хуэзыщӏ е абы и диныр зезыхьэ къыпщыхьэну, къыпфӏэнэну, абы ӏуэху кърихыну. Мис абы нэсу щытмэ, къэбгъэнэнура, абы утемыпсэлъыхьынура. Мис ауэдурэ хэкӏыпӏэ гуэрхэр къыхуагъэт абы, ауэ ипэжыпӏэкӏэ Аллаху Тэхьэлам зэхидзащ ахэр. Зым иримыта, адрейм ирита, Тилка ар-русулу фаддална ба'дахум аля ба'д. А лӏыкӏуэхэр зыр зым ефӏэкӏыу тщӏащ, жиӏа. Мис а нэхъыфӏ дыдэу нэхъ хигъэлъэпӏыкӏауэ хэт сымэ къыхэщыр? А, Нухь, Ибрэхьим, Мусэ, Исэ, Мухьэммэд, алейхим сэлам. Мис ахэр къыхощ. Иджысту дызыхэт сурэми ахэр къыхэща. Нухь къыхэща, Ибрэхьим къыхэща, мис мыбы иужькӏэ Мусэ къыхэщыну. Езы бегъымбарри ара, алейхи ссалату уэсселам. Ауэ абыхэм ящымыщу иджыри къыхэщыну нэгъуэщӏ бегъымбархэр. Псалъэм и хьэтыркӏэ Ильяс, Лутӏ, Юнус. Ауэ мыбдеж къыхэщыну ара зи гугъу сщӏыр. Ари къыщӏыхигъэщыр мыхэри бегъымбарщ, мыхэри щыӏащ, мыхэри фи фӏэщ хъун хуейщ жиӏэу, мис апхуэдэ щхьэусыгъуэкӏэ къыхигъэщуращ, жаӏэ Аллаху Тэхьэлам. Модрейхэм яхэмыгъуэщэн, модрейхэм яхэмыкӏуэдэн папщӏэ. Бегъымбархэр псори дэркӏэ абыхэм нэхъ цӏыхуфӏи, нэхъ цӏыху хэӏэтыкӏаи щыӏэкъым, нэхъ цӏыху пэж икӏи щапхъэ пщӏыну абыхэм хуэди зыри щыӏэкъым. Щытмэ, ахэр Аллаху Тэхьэлам цӏыху псом къахэплъэри, нэхъыфӏ дыдэу яхэтыр я хьэлкӏи, я псэлъэкӏэкӏи, я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэкӏи псом нэхъ нэхъыфӏ дыдэр къахихри, цӏыхухэм яхуигъэкӏуауэра сэ си псалъэр нэвгъэс жери икӏи. Цӏыхум езым сыт хуэдизу Сэ бегъымбарыгъэм сынэсыну сыхуейщ жиӏэу дауэдизу зэмылэжьыжами икӏи и хьэл теухуауэ, нэгъуэщӏ теухуауэ абы лъэӏэсыфыну. Ар Аллахь Тэхьэлам къыхихыура цӏыхухэм езыр зыхуейм. Абыкӏэ дыарэзыуэ дыщытын хуей, сэ хьэ къысхуимыгъэфэщарэ, е дэ ди лъэпкъым хьэ къыхуимыгъэфэщарэ. Жыпӏэу ауэдэхэр къэпсэлъынкӏэ ӏэмал иӏэххэкъым. Хэт ар зыхуэбгъазэрэ псалъэр? Аллахь Тэхьэлара зыхуэбгъазэр? Аллахь Тэхьэлам ауэдэкӏэ уедэуэну ухуит? Мес а журтхэм къащыщӏар ар. Бегъымбар къэкӏуэну, бегъымбар къэкӏуэну жаӏэурэ, ежьурэ щысурэ, езыхэм къахэмыкӏыу хьэрыпхэм къащыхэкӏам ди фӏэщ хъунукъым ар. Бегъымбарми ди фӏэщ хъунукъым, жари къэува. Ар хьэдэгъуэдахэ Аллахь Тэхьэлам ауэдэу упэщӏэувэжыну, нэгъуэщӏым хигъэкӏащ жыпӏэу Аллахь Тэхьэлам гугъанэ хуэпщӏыну. Бегъымбархэр псори ди зэхуэдэ, псори ди фӏэщ мэхъу, зыгуэр мыр си фӏэщ мэхъу, мыдрейр си фӏэщ хъукъым жыпӏэу щытмэ, псори ди фӏэщ мыхъуауэра, псори ди фӏэщ мыхъуауэра, абы щытмэ, псорикӏи къыздикӏар зы, псоми жаӏар зы, зым адрейр игъэпэжыжу мис ауэдэу къыкӏуэцӏрыкӏауэ ара. Къурӏэным Къыщокӏуэ ар. Псалъэм и хьэтыркӏэ Нухь алейхи сэлам щытепсэлъыхькӏэ, Нухь и лъэпкъэгъухэм бегъымбархэр ягъэпцӏащ, жеӏэ. Бегъымбархэр. Зи гугъу ищӏыр езы Нухь ягъэпцӏати, пцӏыуэ къалъытати, мыдрейхэр икӏи пцӏыуэ къалъытауэ ебж ибжурэ. Мыдэкӏэ къоӏэбыхри икӏи Худ и лъэпкъэгъухэм бегъымбархэр ягъэпцӏащ, жеӏэ. Абыхэм пцӏыупсу къалъытар езы Худрат, ауэ итӏанэ мыдрейхэри дигъакӏуэ. Мыдэкӏэ Сэмудым дей къокӏуэри, хэт Сэмудым къыхуагъэкӏуатэр? Салихь, абдей ар дыдэр ара. Лутӏ алейхи сэлам дей къокӏуэри, абдей ар дыдэр ара. Псори ахэр зэрызэпыщӏэжар къыбжиӏэурэ. Ар зы упщӏэ. Иджы, мис а бегъымбархэм, а цӏыхуфӏхэм ищхьэкӏэ къыжиӏахэм, езыхэр ауэдэу дунейм тетами, яхузэфӏэкӏ къамыгъанэу диныр цӏыхум нагъэсыну сытыр ящӏами, итӏанэкӏи езыхэм я кӏуэцӏым къикӏыжахэр, иужькӏэ къэкӏуэжахэр, я бынхэр, я быным къытехъукӏыжахэр, ахэр зэхуэмыдэ хъуахэр, зэмыщхь хъуахэр. Абыхэм цӏыхуфӏи къахэкӏа, цӏыху ӏеи къахэкӏащ. Жери мис апхуэдэу къокӏуэ аятыр. Мис абдей тӏэкӏу нэхъ къызэтеувыӏэн хуей. Абдежым дей къызэтеувыӏэн хуей. Ибрэхьим, алейхи сэлам, и хъыбарыр жиӏэт. Абы и гъусэу мис Исмаил, мыкӏэ Исхьакъ, ахэм и гугъу ищӏри, абыхэм я бынхэм цӏыхуфӏи цӏыху ӏеи къатехъукӏыжащ, жери мис ар жеӏэ. Цӏыхуфӏыр Мухьсин. Мухьсин жиӏэр фӏы зылэжьра? Фӏыр сыт фэ къызэрывгурыӏуэр? Фӏыр зиӏысыр сыт? Фӏыуэ ябжыр сыт? Аллахьым и арэзыныгъэр къызыхэкӏ. Сыт хуэдэ ӏуэхуфӏми Аллахь Тэхьэлам и арэзыныгъэ къыхэкӏыну. Ауэ езы диным епхауэ щыту щытмэ, ӏэмал имыӏэу езым къызэрыкӏуам хуэдэу, езы Алыхь Тэхьэлам зэрыжиӏам хуэдэу, мис мыбы арэзы сытохъуэ, жиӏэу къыхигъэщази, мис ара ӏуэхуфӏри, мис ар зылэжьыр цӏыхуфӏура, цӏыхуфӏхэри ӏэджэуи еугуэшыж хэт. Зыр цӏыхуфӏщ, нэхъ цӏыхуфӏыжи щыӏэщ, мис ауэдурэ еугуэш. Мыдрейр уэзалим ли нэфси, зи щхьэ лей езыхыжащ. Зи щхьэ лей езыхыж цӏыхура, е нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, цӏыху ӏейра. Лей цӏыхум и щхьэм ирихыжауэ дапщэщ щыжыпӏэнур? Уэ Алыхь Тэхьэлам укъигъэщӏа анэмэту мы ӏэпкълъэпкъыр къуита, а ӏэпкълъэпкъым псэр къыпхипща, мис мыбы хуэсакъ, мыбы хуэсакъи цӏыху хуэдэу си пащхьэ къихьэж. Цӏыху хуэдэу мы ӏэпкълъэпкъыр хъумауэ дахэу жэнэтым ишэ. Мы цӏыхур жери анэмэту къуитауэ ара. Мис абы ухуэмысакъыу щытмэ, абы ухуэмысакъыу а нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ ӏэпкълъэпкъыр ягъэкӏуэну, нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ нэгъуэщӏ лъэныкъуэ хъуну щыту щытмэ, а ӏэпкълъэпкъым лей епхауэ ара, уи щхьэ лей епхыжауэ ара. Ара къикӏыр, уи щхьэ лей епхыжауэ ара. Мис ара уэзалим ли нэфсихи щӏыжиӏэр, цӏыхум и щхьэм лей ирехыж жиӏэу. Нэхъыбэ дыдэуи лей зэрызрихыжыр сыткӏэ? Гуэныхь нэхъ ин дыдэмкӏэ. Ар сыт хуэдэ гуэныхь? Нтӏэ, Алыхьым гугъу щыхуищӏым дей. А гугъу хуэщӏыным зэреджэр зулм. Къурӏэным Иннэ ширкэ ла зулмун азим жиӏэу къыщыкӏуа ширкыр егъэлеяуэ залымыгъэшхуэщ. Залымыгъэшхуэ. Залымыгъэшхуэм абдежым дей къикӏыр Хуэмыфащэу зэрыщымытыным хуэдэу къыщӏевгъэдза леишхуэ зефхьа Алыхь Тэхьэлам теухуауэ жиӏэура. Мыбдежым дей цӏыхухэр ӏыхьитӏ ирищӏыкӏа цӏыхуфӏхэмрэ цӏыху ӏейхэмрэ жиӏэ. Е ӏиман зыбгъэдэлъхэмрэ ӏиман зыбгъэдэмылъхэмрэ. Ауэ мыкӏэ езы ӏуммэтым, муслъымэн ӏуммэтым и кӏуэцӏкӏэ укъакӏуэу щытмэ, А ӏиман зыбгъэдэлъ дыдэхэр ӏыхьищ ирищӏыкӏыу Къурӏэнми къыщокӏуэ. Зы гупыр сыт зэреджэр? Иджыпсту къыхэщам хуэдэ гуэр, залим ли нэфси, и щхьэ лей ирихыжауэ. Зы гупым ику иту дунейм тетауэ. Ещанэр япэ ищу дунейм тетар, жери. Мис апхуэдэу щыуэ къокӏуэ. Щыуэ егуэш. Псоми ӏиман гуэр ябгъэдэлъщ, ауэ я ӏиманым зэщхькъым я бгъэдэлъыкӏэр. Зыр псоми япэ ищра ӏуэхуфӏкӏэ, адрейр ику иту щытра. Ещанэр зи щхьэ лей езыхыжра. Зи щхьэ лей езыхыжыр хуэсакъкъым унафэхэм, гуэныхьхэр къащӏощӏэ, ерыщщ гуэныхь щӏэнкӏэ. Мыдрей ику иту щытыр и фэрдыр егъэзащӏэр адэкӏэ суннэ щыӏэми псапэ щыӏэми ахэм еплъым, ауэ и фэрдыр егъэзащӏэ. Мыдрей япэ ищыр зи фэрдри, зи псапэ нэмэзхэри, суннэтхэри, нэгъуэщӏхэри зыщӏыр ара. Ар мис а уэлийхэм ехьэлӏауэ къэкӏуа хьэдисми къыхощ цӏыхум гъунэгъу зыкъысхуищӏыну хуейуэ щытмэ, нэхъыфӏ дыдэу ар зэрыхуэщӏэнур сэ фард щысщӏамкӏэщ. Сэ фардыр игъэзащӏэм ар Алыхьым гъунэгъу хуэхъуауэра, ар а мукътысыд жыхуиӏэра. Мис абы фӏэӏэбыкӏыжрэ псапэ илэжьым, илэжьым, илэжьурэ гъунэгъу зыкъысхуищӏурэ ар фӏыуэ солъагъу жиӏэ, ар сэ фӏыуэ слъэгъуа иужькӏэ ар зэрыплъэм сыхуохъу, ар зэрыӏэбэ сыхуохъу, ар зэрызекӏуэ сыхуохъу жиӏэ хьэдисыр. Мис а псоми япэ ищ жыхуиӏэм теухуауэ тӏэкӏу ар ахэращ нэхъыфӏ дыдэр мыбдежым дей къыхэщыр. Псоми япэ ищыр я сифэтхэм щыщу хьэдис гуэрхэм къыщокӏуэ ар. Я сифэтхэм щыщу хьэдисхэм къыхэщхэм ящыщщ. Хьэкъыр, пэжыр къыджефӏэ жаӏэмэ, зэрыщытым хуэдэу къыджефӏэ жаӏэмэ, жаӏэфу. Зэрыщытым хуэдэу къыджефӏэ жаӏэу щытмэ, жаӏэфу. Езым мыращ пэжыр жаӏэмэ, къабыли ящӏыфу. Цӏыхухэр я щхьэ иралъытыфу. Мис ахэр я сифэту къокӏуэ абы. Мис а нетӏэ зи гугъу тщӏа зи фэрдыр зыгъэзащӏэ, зи псапэ нэмэзхэр зыгъэзащӏэ жыхуиӏэр. Мис абы хэтура, абы хэту ахэри яхэлъура ауэдэ цӏыхухэм. Пэжыр жаӏэфу, пэжыр къабыл ящӏыфу, цӏыхухэр я щхьэ иралъытэфу. Нэхъ щапхъэ жарикӏи цӏэ гуэрхэр къыхагъэщ нэхъ гурыӏуэгъуэ хъун щхьэкӏэ. Япэм щыӏахэм щыщу япэ ища жыпӏэу щытмэ, Мусэ алейхьиссэлам и дей япэ ищу хэт кӏуауэ щытар? Абы и гъусэну ӏуэхутхьэбзащӏэу. Юша жыхуиӏэр абы дей кӏуа, мис ар япэ ищащ, жаӏэ. Гьисэ алейхьиссэлам и дей абдежым де Ясиным къыхэща лӏы гуэр абы дей кӏуащ жарикӏи, ари япэ ищащ жиӏэу ари къыхагъэщ. Дэ ди бегъымбар алейхьиссалату уэсселам хэт и дей япэ кӏуар, япэ ищу? Нэхъыжьхэм щыщу Абу Бэкр, нэхъыщӏэхэм щыщу Алий. Мис апхуэдэурэ. Языныкъуэхэм япэ ищар мис а къиблитӏымкӏи нэмэз зыщӏахэращ жаӏэ. Сыт абы къикӏыр къиблитӏми? А? Кӏэщӏу быух, япэу къэзыщта. Тӏэйб. Нэгъуэщӏи, нэгъуэщӏи жызыӏахэр щыӏэ, псом япэ ищу мэжджытым кӏуэхэр жызыӏа щыӏэ. Ауэ ахэр щапхъэ къудейуэра, сыт иӏыс теухуауи цӏыху япэ ищу щытмэ, япэ ищауэра сыт хуэдэ фӏы теухуауэ икӏи. Мис апхуэдэу дунеягъэкӏэ Цӏыхухэм фӏыкӏэ япэ ищар ахърэтми, ахърэтми адрейхэм япэ ищынурэ а лъапӏэныгъэр къыхуагъэфэщэну, цӏыхум ищӏам хуэдэ къращӏэжынури, ищӏам хуэдэ ирагъэлъагъужынур икӏи. Адэкӏэ, адэкӏэ дыкӏуэу щытмэ, Бегъымбар пэтрэ ауэдизу я фӏэщу ӏуэхум бгъэдыхьауэ щыта пэтрэ итӏанэкӏи я бынхэр ауэдэу хьэ хъуа, зэмыщхь хьэ хъуа. Бегъымбарым нэмыщӏ нэгъуэщӏи къащти, сыт хуэдизу цӏыхум гъэсэныгъэ теухуауи, егъэджэныгъэ теухуауи бгъэдумылъхьами, цӏыху гъэса къыщыхэмыкӏэ, цӏыху еджа къыщыхэмыкӏэ, Зэмыщхь мэхъу сытми, зы унагъуэм къикӏа, ауэдэу хьэ хъурэ? Мис мыбдеж къыхощ ауэдэу хъуахэщ икӏи. Мис Ибрэхьим алейхьиссэлам къыхэкӏахэм еплъми, Исмаил и гъуэгукӏэ къакӏуи, хьэрыпхэр зэрытекӏар икӏи лей зэрахьу зэрыхъуар икӏи ар гурыӏуэгъуэ. Мыкӏэ Исхьэкъ и лъэныкъуэкӏэ къыкӏуэцӏрыкӏи журтхэр ар псом япэ ищыжа жыӏэмыдэӏуэныгъэ теухуауэ е бегъымбархэм лей ирахым теухуауэ. Мис ауэдэу зэмыщхьу куэд къахэкӏа. Мис ара Ибрэхьим алейхьиссэлам дэ уэ пхуэфащэси, имаму удощӏ, щапхъэу, псоми уарипашэу, уаринэхъыжьу удощӏ, жиӏэу Алыхь Тэхьэлам къыщыхуигъэфащэм, Алыхь, си бынми ауэдэ къахэгъэкӏ, сэ си ужькӏэ къэкӏуэнуми ауэдэ къахэгъэкӏ, ауэдэ къахуэгъэфащэ, жиӏэу елъэӏуати, Ла яналу ахьди залимин, жиӏа Алыхь Тэхьэлам. Лейзехьэхэм, зэщыр, мис ауэдэ цӏыху мыхъумыщӏэхэм ауэдэр яхуэзгъэфэщэнукъым, жери, яхуэзгъэфэщэнукъым, жери. Мис ауэдэу щапхъэ яхуэхъун хуэдэу. Абы къикӏыр сыт? А уи бынхэм къахэкӏыну жиӏэура, мис ауэдэу ар зыхуэмыфащэ, ар зыхуэмыфащэ къахэкӏыну. Аращи, цӏыхур езыр цӏыхуфӏ щхьэкӏэ и быныр мыцӏыхуфӏынкӏэри хъуну. Цӏыхур цӏыху ӏейуэ и быныр нэгъуэщӏ зыгуэр хъункӏэри хъуну. Аращи, ӏэпкълъэпкъым зэщрэ е лъым елъытакъым а ӏуэхур. Елъыта нэгъуэщӏ зыгуэр зэлъытар. Цӏыхуфӏым цӏыху ӏей къилъхункӏэ хъуну, цӏыху ӏейм цӏыхуфӏ къилъхункӏэри хъуну. Адыгэм дауэдэу абы ещхьу зыгуэрхэр яӏэщ. Адэфӏ къуэфӏ хуэщкъым, жиӏэм сыт къикӏыр? Хуэщкъым, жиӏэм сыт къикӏыр? Нтӏэ, ехъулӏэ хабзэм, насып хуэхъу хабзэм адэфӏым. Ауэ. Адэфӏым къуэфӏ щӏыхуэмыщыр сыт? Сыт ауэдэу къыщӏэхъур? А? Сыт? Дэнэ къипхын? Кӏэщӏу фыкӏуэцӏрокӏ фэ. Ар тӏэкӏу нэгъуэщӏ зыгуэру щыт си гугъэщ абы адэфӏ къуэфӏ хуэщкъым жыхуиӏэр. А дэ зи гугъу тщӏым тӏэкӏу емыщхьынкӏэри хъуну. Атӏэ адэ щыфӏым дей и къуэр гугъу зыкӏи иримыгъэхьыну хэтщ дэ. Сытри хуищӏурэ егъэсэхъу, щегъэкӏ, щегъэкӏри и къуэр фӏы хуищӏэ и гугъэурэ ӏей мэхъу и къуэр. Мис ауэдэ гуэру. Ауэ дэ зи гугъу тщӏыр щимыгъэкӏ пэтрэ ӏуэхур хилъхьэфыр, хилъхьэ пэтрэ итӏани ӏей щыхъу щыӏэ. Мис а, мис ара зи гугъу тщӏыр. Мыщэм дыщэ къилъху жаӏэу зэхэпха? Дыщэм мыщэ къилъху жаӏэ. Дэ езыр мыщэжь пэтрэ дыщэ къилъхуащ жаӏэ, дыщэ пэтрэ мыщэ къилъхуащ жаӏэу, мис апхуэдэ гуэр яӏэщ. Мис ар абы щыщ щапхъэ гуэрхэри къахь а япэм пщы щыӏахэм я щапхъэу. Аращи, къэзылъхуар фӏыуэ, къилъхуар ӏейуэ, къэзылъхуар мыхъумыщӏэу, къилъхуар хъуэщӏауэ щытынкӏэ хъуну. А бегъымбархэм дей укъеплърэ укъехыу щыту щытмэ, Адэм алейхи сэлам къащти, къыхэкӏа и бынхэм езым къилъхуауэ щыт бынхэм уеблэмэ зым адрейр иукӏыжауэ къыхощ Къурӏэн лъапӏэм. Хьэбилрэ Къабилрэ, Хьэбил, Къабил. Мис аитӏу зэрыукӏыжауэ щыта бегъымбарым и къуэ. Къабилыр цӏыхуфӏ хъуа, Хьэбилыр мис ауэдэу цӏыху Хьэбилра цӏыхуфӏу хъуар, мыдрейра яукӏар. Хьэмэ дапхуэдэу зэрыфщӏэр? Мис апхуэдэу ухэмызэрыхьын щхьа Къурӏэным зэкъуэшитӏыр жери къыщокӏуэр, я цӏэ къыхимыгъэщу. Абы щытмэ, абы я цӏэм мыхьэнэшхуэ иӏэ. Нухь алейхи сэлам дей дыкъэсу щытмэ, абы ауэдэ и натӏэ хъуа? Дапхуэдэу? И къуэм теухуауэ езыр, езым и къуэ дыдэ къедэӏуэжа нэгъуэщӏ хъуа? И щхьэгъусэр-щэ? Щхьэгъусэри ара? Ибрэхьим-щэ? Ауэдэ хъуа я ӏуэхур? А? И адэр-щэ? Нтӏэ, и адэр нэгъуэщӏ хъуа, езыр нэгъуэщӏ хъуа? Лотӏ-щэ? И щхьэгъусэ. Дэ ди бегъымбарым-щэ, алейхи сэлату уэсселам. Дэ Абу Талиб, Абу Лэхьэб, ар нэгъуэщӏ хъуа? А? Псоми топсэлъыхь. Мы бегъымбару нэгъуэщӏ щапхъэ къэфхьыр. Къурӏэным иту. Зэуэдэ зэхуэмыдэ хъуауэ. А? Фирхьэун и щхьэгъусэ. Лӏэдэ абы и цӏэу щытар. Мусэ алейхи сэлам и къуэшитӏыр. Хэт? Мусэ, Мусэ, Юсуф алейхи сэлам. Мис ауэдурэ сытми. Ауэ ар ауэдэу нэхъыбэм щытуракъым, атӏэ нэхъ мащӏэм ауэдэу щытура. Нэхъыбэм сыт къэхъур? Нэхъыбэм фӏым фӏы къытехъукӏыжу. ӏейм ӏей къытехъукӏыжу ауэдэу зэрыщытыр. Псалъэм и хьэтыркӏэ, адэ-анэр гъэсауэ щыщытмэ, бын гъэса къащӏохъу, мыгъэсамэ, езыхэр къащӏэхъуэри абыхэм ещхьыж мэхъу. Икӏи цӏыхур а гъэсэныгъэм теухуауэ быным егугъумэ, абы фӏы гуэр къыдэкӏуэу, хъери къыздишэу ара зэрыщыт хабзэр. Мис апхуэдэу абы ар къыдэмыкӏуэтэмэ, дин унафэхэми мыхьэнэ имыӏэу щытынкӏэ хъунут. Быныр бгъэсэн хуейщ жиӏэу къакӏуэӏэ куэд. Быным гъэсэныгъэ бгъэдэлъхьэн хуей, диныр хэпщэн хуей къыщӏэкӏуэр сыт? Пхуэгъэсэнущи ара? Зыгуэр бгъэдэплъхьэмэ, зыгуэр абы къикӏынущи ара? Уэллэзинэ джахаду фина лэнэхдиеннэхум субулэна, жиӏэ. Дэ ттеухуауэ гугъу зезыгъэхьым, ауэ дэ дыузэщӏынущ, ди гъуэгухэри къыхузэӏутхынущ. Аращи, гугъу зедгъэхьмэ, гугъуехьым мыхьэнэ иӏэнущи ара? Ауэдэу. къыщӏэкӏуэр. Уэ инна Аллаха лэмэӏэл мухьсинин жери еух ар. Цӏыхуфӏхэм Алыхьыр я гъусэщ. Яни къадэӏэпыкъунущ жиӏэурэ, мис апхуэдэу ӏуэхум ущегугъум и дей Алыхь Тэхьэлари, Алыхь Тэхьэлами ӏуэхум берычэтыр къыхилъхьэну. Улажьэмэ сыт жаӏэрэ? Лэжь умылажьэмэ, нтӏэ, мис ари ара, ахэр псори зыпыщӏэжа. Ауэ сыт хуэдизу цӏыхум гугъу зримыгъэхьами, сыт хуэдизу ӏуэхум емылъауэ щытми, зыкъэзымыгъазэ бын щыӏэ, пхуэмыгъасэ бын щыӏэ, мис абы и ӏуэхур щхьэхуэ. Мис ауэдэм и дей Алыхь Тэхьэлар хуэмеймэ, уэ ухуейкӏэ ӏуэхум зыри къикӏкъым жыпӏэу, уи гум зимышхыхьыжын щхьэ, ӏей дыдэу зомыкъутэжын щхьэ, мис ар жыпӏэн хуей мэхъу, мис ар жыпӏэн хуей мэхъу. Мис итӏанэ щыжыпӏэн хуейр икӏи, а хъунур хъуну, а мыхъунур хъунукъым, жаӏэ. Ар къыщалъхуам дей занщӏэу жаӏэ куэдым. А хъунур хъуну, а мыхъунур хъунукъым. Ар къыщалъхуам дейкъым щыжыпӏэнур. Атӏэ уэ ущылӏэжынухэм дейра щыжыпӏэнур. Нтӏэ, мис, дауэдизу дымыщӏамикӏи, хъуаӏым. А хъунур хъунур, мыхъунур хъуну щыжыпӏэнум мис абдей. Хъунур хъуну, уэ епхьэлӏэфыр епхьэлӏэу щытмэ. Ар псалъэм и хьэтыркӏэ къэкӏыгъэм теухуауэ къапщтэм нэхъ къыбгуроӏуэ. Къэкӏыгъэр хэпса нэужь, кӏэлъыплъыжын хуейӏэ. Пхуехьэлӏэр епхьэлӏа нэужь зыгуэр мыхъуамэ, Алыхьым иухар хъуа, имыухар хъуаӏым жыпӏэну. Ауэ хэпсэрэ уежьэжмэ, иужькӏэ зыгуэрхэр хъууэ зыгуэрхэр мыхъуамэ, а хъунур хъуа, мыхъунур хъуаӏым жыпӏэну, жыпӏэми узахуэ. Мыкӏэ нэгъуэщӏ гуэр а аятым, мис а цӏыхуфӏи цӏыху ӏеи къахокӏ. Жыхуиӏэм, цӏыхум мис ауэдэу езым хузэфӏэкӏыр ӏуэхум хилъхьэ пэтрэ итӏани и быныр хуэмыхъуамэ, хуэмыгъэсамэ е гъэса мыхъуауэ щытмэ, абы иужькӏэ и адэм Зыгуэр щӏепхъуэнуни, щӏебудэкӏыни щыӏэкъым. Уэ уи быныр пхуэгъэсакъым, уэ угъэсатэм уи быныр игъэса хъунт жыпӏэу, ауэдэхэр иупэсынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ауэдэу иупэсын щӏэбдзэу щытмэ, дэӏэбейкӏи мес бегъымбархэми яжеӏэ ар зэщэр. Ара здэщытыр? Е уэ уи быныр пхуэгъэсэжкъым, дэ щхьэ дыбгъасэрэ? Уэ уи быным моуэдэу ящӏэ, дэ щхьэ ар къытхуомыдэрэ? Ар псэлъэкӏэ. А и быным яхуидэу, имыгъасэу, ябгъэдимылъхьэу щыту щытмэ, мис итӏанэ жепӏэ хъуну мис ауэдэ зыгуэр. Ауэ хузэфӏэкӏыр ищӏэ пэтрэ итӏани хъуӏым, къедауэ. Ар абы ебудэкӏыу уэ узыхуейр пщӏэну ухуиту ауэдэу бгъэувыжынкӏэ ӏэмал иӏэ. Нэгъуэщӏу а аятым къыхэпх хъунур цӏыхур цӏыхуфӏ зыщӏыжыр езым и лэжьыгъэра. Цӏыхур цӏыхуфӏ зыщӏыжыр езым фӏы къыбгъэдэкӏыжхэра. Армырауэ езыр умыцӏыхуфӏу, ауэ ди адэр цӏыхуфӏу щыта, ди адэшхуэхэр мыуэдэу щыта жыпӏэкӏэ, абы зэрибгъэщӏагъуэу дэкӏкӏэ абы щӏыпӏи унигъэсыну. Аращи, дэ бегъымбархэм дыкъытехъукӏыжа. Жыпӏэкӏэ, абыкӏэ Алыхь Тэхьэлам дей нэхъ лъапӏэ ущыхъуну икӏи зы фӏы гуэри къыпхуигъэфэщэну. Уи адэр е уи адэшхуэр цӏыхуфӏу щытамэ, абы къыхэпхын хуейр сыт уэ? Мис ар щапхъэ дахэ пхуэхъуу, абыхэм яхуэфащэу мы дунейм сытетын, абыхэм я напэ тесхынкъым жыпӏэу, мис апхуэдэу а зыра абы къыхэпхын хуейр. Хъуэмэ, ахэр зэрыцӏыхуфӏым щхьэ уэ цӏыхуфӏ ухъуну ара, мис апхуэдэу зыгуэрым зигъэщӏагъуэкӏэ. Ди адэхэр, модэхэр, ди адэшхуэхэр жиӏэурэ зигъэщӏагъуэти, фи адэшхуэхэр содэ жиӏа, ауэ фи адэшхуэхэм къатехъукӏыжа, абы къалъхужахэр здэӏым жиӏа, фэ абыхэм фахуэфащэкъым, аращи, абыкӏэ зумыгъэщӏагъуэ жиӏэ. Къурӏэн аятым къыщыгугъа ауэдэурэ тепсэлъыхьурэ щӏыбгъэщӏхэм щхьэкӏэ абдеж нэсыжурэ зы зым зыхуэгъэщӏэгъуэжу. Ар нтӏэ бжыгъэм теухуауэ Къурӏэн аятыр зэрызэпкърахыжа, мис ӏэлхакумут тэкасурым и мыхьэнэуэ къокӏуэ. Аращи, дауэдизу Мыр зыхуэтхьыжыну дызыхуейр а аятым щхьэусыгъуэ хуэхъуар, мис а Мэккэ дэсахэр, диныр къэзымыщтахэр. Дэ Ибрэхьим алейхьиссэлам дыкъытехъукӏыжат, дэ абы и бынхэм дарибыныжщ. Жызыӏахэр, мис а Ибрэхьим дыкъытехъукӏыжа жыпӏэкӏэ, абы зыри къикӏкъым, а Ибрэхьим къихьам утемыту щытмэ. Икӏи Ибрэхьим хуэфащэри, Ибрэхьим и цӏэр жызыӏэну хуитыр икӏи абы къихьа диным тетра. Хьэрыпхэм дэ абыкӏэ загъэщӏагъуэу щыта. Мес хьэтта Абу Тӏалиб бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам Хъэдиджэ къыщрагъэшэнум щыгъуэ лъыхъу жаӏэрэ. Мис ауэдэу щыкӏуам абдежым дей жаӏэ-тӏэ адыгэбзэ гуэр. Хьэмэ хьэрыпыбзэ жаӏэ. Абдежым дей жиӏат, Дэ Ибрэхьим, алейхьиссэлам, дыкъытехъукӏыжат, абы и бынхэм дащыщщ. Абы адэкӏэ Исмаил. Мыкӏэ абыхэм ящӏа унэр дэ зыдохьэ, дэ абы дрихъумакӏуэщ, жиӏэурэ, мис абыкӏэ къыдихьэхыну хуейуэрат. Ар иджыри диным уэхьи къемых ипэкӏэ. Ауэ иужькӏэ, мис ахэр къыхагъэщу щыщӏадзэм, диныр къэкӏуа иужькӏэ, Дапхуэдизу а мэжджытыр зефхьэу щытми икӏи, сэ сщӏэрэ абы къекӏуалӏэхэм хьэщӏагъэ кӏэлъызефхьэу щытми икӏи, фэ мыдрей ӏиман зыбгъэдэлъхэм хуэдэ фыхъунукъым, жери. ӏиман зыбгъэдэлъхэм хуэдэ фыхъунукъым, жери. Аращи, псори зэлъытэжар цӏыхум езым бгъэдэлъра. Псори къапщтэу щытмэ, къэдгъэзэжу щытмэ, Ибрэхьими, Исмаили, Исхьакъи, ахэм я хъыбар мыбдежым дей къыщӏэкӏуар, Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ахэр щӏызэхрагъэхар. Мис, уэ уи закъуэкъым, уэ уи япэ, мис мыхэр япэ ища, мис мыуэдэхэм я натӏэ хъуа, мис мыуэдэу я гугъуехьым ахэр пэщӏэта. Абы нэхъ къинэмыщӏауэ, сэ сщӏэрэ я щӏыпӏэр, я унэр, я бгынэри нэгъуэщӏ щӏыпӏэ кӏуа, ауэ я кӏэухыр мис мыуэдэу дахэ хъуа, абыхэм я кӏуэцӏым мис мыуэдэ цӏыху куэд дин зэрахьэу къикӏащ, жиӏэу. Мис ахэр къыжриӏэурэ Аллаху Тэхьэлам бегъымбар лъапӏэ Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам. Икӏи ауэдэ дыдэу щыта ди бегъымбарми и ӏуэхур. Иджы мис а бегъымбар нэхъ хэӏэтыкӏахэм яужькӏэ Нухь, Ибрэхьим, Мусэ мы я хъыбархэр къыхэща иужькӏэ, мыдей Мусэ къэкӏуа, ауэ Мусэ куэдым дей къызэрыхэщым щхьэ и гугъу тщӏы. Мис ахэм къахэмыщыжу мыдрейхэр мыхъун щхьэкӏэ, нэгъуэщӏи зэрыщыӏар ягу къигъэкӏыжын щхьэкӏэ жаӏэ, нэгъуэщӏ бегъымбархэри къыхегъэщ Аллаху Тэхьэлам, абыхэм ящыщ Ильяс, абыхэм ящыщ Лутӏ, абыхэм ящыщ Юнус. Мис ахэм тӏэкӏу кӏэщӏу датепсэлъыхьынура абдежым дей. Ильяс, Ильяс жери къыхощ. Ильяс лӏыкӏуэхэм ящыщу щытащ жери. Дэ зэрытщӏэмкӏэ лӏыкӏуэм лӏыкӏуэр ар нэхъ хэӏэтыкӏауэ щытра, тхылъи къратауэ, зыгуэрми ӏуэхушхуэ зэфӏигъэкӏыну и пщэ къыдалъхьауэ, мис апхуэдэу щытара лӏыкӏуэкӏэ зэджэр, расул, мурсэлкӏэ зэджэр. Ауэ Илясыр апхуэдэу щытакъым. Илясыр зэ Мусэ алейхьиссэлам къихьа дыдэр, ар ягу къигъэкӏыжыну, абы фытет, абы фыхуэпэж жиӏэну, ауэдэ и пщэ дэлъу, мис апхуэдэу щытауэращ жаӏэ. Ауэ итӏани мыуэдэу фӏещ, мыуэдэкӏэ йоджэ, лӏыкӏуэхэм ящыщ жери. Ауэ абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр Аллахь Тэхьэлам къигъэкӏуащ, жиӏэура, къигъэкӏуа. Къигъэкӏуаӏэ дэ ар Аллахь Тэхьэлам. Мырауэ мис адрей расул, набий жаӏэу зэрызэхадзым ещхьу, ауэдэ мыхьэнэ къикӏыу араӏым мыбдежым дей. Ильяс жери ауэдэу Къурӏэным къызэрыхэщыр а бегъымбарым и цӏэр. Ауэ нэгъуэщӏыпӏэхэм и дей къыщыслъыхъуэн жыпӏэу щытмэ, зэрыбгъуэтынур нэгъуэщӏ гуэру щытынкӏэ хъуну. Хэт фи гугъэ а Ильясыр? Илья жиӏэрэ? Илья. Мис ауэдэу Тэурэт, Инджил зытхам мис ауэдэу абы и хъыбар куэд иту жаӏэ а Илья. Ар мис ауэдэу журтхэм зэрыжысӏауэ къахуэкӏуа. Тэурэтым итыр иджыри зэ игу къигъэкӏыжыну мис апхуэдэ къалэн и пщэ дэлъу щыта. Езыр зыхиубыда лъэхъэнэм журтхэм а диныр, я диныр яхъуэжри, Бэгьл, Бэгьл жерикӏи, мис абыкӏэ еджэу тхьэ нэпцӏ гуэр. Ар псом нэхърэ я нэхъыжьу, я нэхъ пашэу ябжу, теплъэ ӏей гуэрым иту, теплъэ шынагъуэ гуэрым иту, ауэдэу щытт ар езыхэм ящӏауэ, гъуаплъэм къыхэщӏыкӏауэ. Мис абы хуэлажьэу щыхъум, мис мор къэкӏуауэ щыта, мыр хьэдэгъуэдахэщ жиӏэу къажриӏэну. Зы лъэныкъуэкӏэ Бэгьлыр мы щӏым Уафэм щыӏэр уигу къигъэкӏыу щӏым тету ящӏауэрат жаӏэ. Уафэм щыӏэм кърагъэкӏыр дыгъэ, дыгъэрат. Нэхъ ин дыдэу абыкӏэ щыӏэу ялъытэр дыгъэрати, мис мыр абы и щапхъэщ жаӏэу а Бэгьлыр ягъэуващ. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ мазэм, мазэм, мазэри мис апхуэдэу тхьэуэ къалъытэти, абы и пӏэкӏэ Танит жерикӏи, мис ар фӏащауэ нэгъуэщӏ зыгуэри яӏа, ауэ а Бэгьлыр псом нэхърэ нэхъ нэхъыщхьэт, нэхъ гуащӏэт ар сытми. Мис апхуэдизу зэтекӏат ахэм я ӏуэхур. Иджы а Бэгьлыр къыхощыж хъыбархэм апхуэдиз ахэр щыхуэлажьэкӏэ, ар зепхьэн хуейӏэ дэ, ар зыщӏэтри, нэгъуэщӏри сытри абы кӏэлъыплъын хуейӏэ. Цӏыху щиплӏрэ щэныкъуэрэ цӏыху телажьэт абы, ар зэрахьэн щхьа, ар яхъумэу, нэгъуэщӏу сыту. Дэ щиплӏрэ тхущӏрэ. Зэрыжаӏэмкӏэ, иджысту Ибн Ашур къыхегъэщ ар. Францием, Париж зы музей гуэрым щӏэту жаӏэ, абы ещхьу ящӏауэ. Мис а Бэгьл жыхуаӏэм ещхьу ящӏауэ зыгуэр щӏэтси, къызэбгъащӏэ ар зэрыщытыр. Цӏыху сурэтым итущ, цӏыху сурэтым иту, и щхьэм зыгуэр фӏэлъу, бжьакъуи тетущ, бжьакъуитӏ тету, и ӏэмкӏэ уадэ хуэдэу иӏыгъыу, мис апхуэдэу ящӏыжауэ щӏэтщ ар. Мис ар а япэм щыӏа Бэгьлым зыгуэркӏэ ещхьура. Япэм щыӏа Бэгьлыр ар цӏыху сурэтым иту, ауэ и щхьэр ӏэщ сурэту жаӏэ. И щхьэр ӏэщ сурэту, и ӏэпкълъэпкъыр цӏыху сурэту, бжьакъуитӏ тету, шэнтым тесу, и ӏэр мыуэду ишияуэ щысу. Гъуаплъэм къыхэщӏыкӏауэ, езыр зыгуэрым тетрэ и кӏуэцӏыр гъуанэу, а пэшхьэкум ещхьу щыту и лъабжьэмкӏэ мафӏэ кӏэщӏащӏыхьти, мыкӏэ къурмэн хуэдэу, нэгъуэщӏ хуэдэу зыгуэр яхьти, тралъхьэт, абдежым дэ и ӏэм зыт тралъхьэти, Ист, исти ягъэщӏагъуэт, къабыл хъуа ди къурмэныр жаӏэти, мис апхуэдэу хуэлажьэхэт. Нтӏэ, щӏисыр сытыт? И лъабжьэм-тӏэ мафӏэ кӏэщӏэтт. Уеблэмэ, апхуэдизкӏэ дэхуэхат ахэри, я бын дыдэхэр, я бын дыдэхэр къурмэн щыхуащӏ щыӏэт. Мис абы теухуауэ Ильяс мис ара къащӏыхуэкӏуари, А Бэгьлым фыхуэлажьэу уэтэзэрунэ ахьсэнэл хъаликъин яжреӏэ иджы. Абы фыхуолажьэ мыдрейуэ къэгъэщӏакӏуэм и нэхъ дахэ дыдэр къэбгъэнауэ жери. Къэзыгъэщӏхэм я нэхъ дахэ дыдэр къэбгъэнауэ. Алыхьыр, Тхьэ жиӏэм, атӏэ и сыфэтхэр жиӏэура. Япэрауэ къэзыгъэщӏар ара, абы зыри къигъэщӏакъым зыхуэдэщ. Уэр къагъэщӏауэра. Етӏуанэрауэ псом нэхъ дахэ дыдэ и теплъэкӏэ. Мыр-щэ, мыр нэхъ ӏей бгъуэтын. Абы дауэ узэры, езыр къагъэщӏауэ, и теплъэкӏэ ӏей дыдэу, ауэдэм дауэ узэрыхуэлэжьэнур яжриӏэура. Абы хъыбар куэд иӏэ, мис апхуэдэу дауикӏи къэкӏуа къудей жаӏэу мобыхэми я фӏэщ хъуа, атӏэ леишхуэ къатехьа Ильяс и гъусэхэм икӏи цӏыху куэди яӏэщӏэукӏа. Мис абы иужькӏэ Ильяс гуп и гъусэу мис а тхьэ нэпцӏыр зыхъумэ абы бгъэдэт жыхуаӏэр. Мис ахэр зэтраукӏауэ щыта. Мис ахэр зэтраукӏауэ щыта. Дауикӏи абы иужькӏэ ар ауэдэу къагъэнэнутэкъым мыдрейхэми и ӏуэху зэрахуэу щыхъум щыгъуэ дугьэ ищӏащ жаӏэ Ильясым, Я Алыхь, мыхэм саӏэрымыхьэу уи пащхьэ сишэж, сэ си ужькӏэ мис мыуэдэ цӏыхур акӏэ ӏуэхур игъэкӏуэтэну абы хуэгъэфащэ, жери Алиеса жиӏэ, Алиеса жиӏэ бегъымбарым.